Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Number one, Mei Media Group or murubbi ókkol, acá gorí bála asó, añár báiyain. Añí etókkon hóbor tuli diya. Yián óilde Western News, ibá Mogor media. Tarík óilde 27 tarík August 2021. News tuli gedde 2017 maze Uttor Arkanor fózator zoriya Arkanot táke de musolman ókkol beca beci mari félaiye, mori giyé goi. Ar de asé házar házar lak lak manúic de asé decóttu dagi giyé goi. Toi din ibáre tará yadgarir din hísabe de asé manaiye de, moómikká endilla mamela ar no fán, erada híyan loiyóre uggúa ekkán camba goijjé bóli tará. Ekkán camba goijjé de, Mount Karaingor Butidongor maze. Hotá buijjó né? Tarík óilde 26 tarík goto hailla ibá ekkán camba goijjé de eriya. Te nize to aró lamba leikké, ekkán camba goijjé de ibár maze de asé Mog bagir torfóttu ziín Rohingya ókkolóre zimmadari banai diyé, komiti banai diyé, endilla madrasar mudarris ókkol, alem ulama ókkol, ar de asé madrasar komitir endilla manúic ókkol, ekkán ibár maze bóle uiththé, ítarar fúañti Mog bagir zimmadar, Mog bagir zimmadar ókkol uiththé, Mog ókkol, ekkán camba goijjé de ibár maze cámil óiye. Te ibá goijjé de kiyólla, 2017 maze Uttor Arkanor maze militari hókumotot asé zulum gorónor zoriya tal gorí Rohingya ókkol mori giyé goi, mari félaiye, ar de asé házar házar lak lak Rohingya ókkol decóttu dagi giyé goi. Endilla mamela moómikká Arkanor maze ar no fán. En hoiyóre ibá ekkán camba goijjé de eçé Rohingyar torfóttu uiththé, Mog bagi banai diyé de zimmadar ókkol, hás gorí Mog bagir ULA party dontor zimmadar ókkol, ibár maze uiththé en hoódde. Zone, te Mog bagir zimmadar ókkol zibá uiththé tu ezon hoódde, endilla mamela ín de asé ar moómikká no fán. Añára moómikká Rohingya ókkolóre hók dibo de yían gorí zaiyum. Ar duwá koumor dormiyanor maze de asé ador muhábbot rakí añára moómikká de asé añára gorí zaiyum. Duwá koumor dormiyanor maze fósad ar no fán. Añára mili zuliyóre añára yíanor dec yíanore salai fari fán. Añára endilla kucíc gorí zaiyum. En hoiyóre Mog bagir zimmadar uiththé duwá ítara yó hoiyé en hoódde. Te eçé ekkán hotá bicí hóraf laiggé añáttu, yían ki zano ni? Eçé hoódde 2017 maze, fózat ibár maze hoódde, accá batamma ókkol ARSA, táiye. 2017 fózat ibár maze hoódde, hóraf manúic ARSA partiye tal gorí Hindu ókkol hoódde mari félaiye. Táiye, tal gorí Hindu ókkol mari félaiye de, endilla yá asé en hoór. Ehóne, lekin hotá yían Mog bagi fakka gorí zane. Mog bagi ehón óiye militari to Arkan hári no ólo, ze tarikor maze plan ibá banaiye. Plan ibá honnúa? Dekí onora militari ókkole gañtottú tulé de, Hindu ókkol kini loi zaiyóre handat, handat diyé de. Hindu ókkolore kini loi zai, gañtor muúr maze boi gorai di, hín Hindu mora buli hoi, ARSA ye maijjé buli hoi, duniyare deháibolla ibá plan banaiye. Híba Mog bagi uddú fúañti miliyóre militari loi banaiye de. Yá hono militarittú Arkan hári no ólo. Duizone aijja Mog bagir midiyar maze aní lekér uwá. Ín hodún misá hotá. ARSA ye Hindu maijjé buli hoiyóre bilkul misá hotá yían. Lekin plan ibá banaiye de, video clip ibá banaiye de uddúa, duniyare suk bandibolla, ARSAr uore elzam dibolla. Ín Mog uddúa miliyóre goijjé militari loi. Aijja eçé hoódde, 2017 maze hoódde, hóraf manúic ARSA ye de asé Hindu mari félaiye. Hotá buijjó né? Te nizottú aró leikké, te yá endilla mamela de asé, ar no fán Mog bagir torfóttu de asé, endilla zimmadar ókkol uiththé de ítara yó de asé, moómikká duwá koum añára mili zuli táikkum. Ar Rohingyare de asé añára e decóttu banai mela kucíc goijjum, héen de hoódde ibá, ibá lekóni. Buijjó né? Zara fori zano, eçé aró sigon sigon hotá bout leikké foriso. Ei Mog bagi ókkole de asé ze plan loiyé, ehón dekídde Rohingya de asé, tíyattu boi zaibo falla. Añáttu lage de, sirif boibo de no, neçi zaibo falla en lage. E dur maze sohonot aiya. Mog bagi ókkole ziín zimmadar ókkol banaiye Arkanor maze ítara hoddúr gorí zar Mogolla buli. Ar Moge kella gorédde yían tará buzí farer né no farer yían tará hoi no farir. Añára Moge kella gorédde yían añára baáre así tará añára fakka gorí zani. Mogor moksod Moge hásil goríbolla. Mogottú endilla zodi duwá koum mili zuli táa foredde endilla óile, ar endilla Rohingya koumore hók dibolla erada táile, cúrut loti kella no hoór, elan gorí kella no hoór. Rohingya yó añára dóilla uggúa tani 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 lumi Arkanor. En hoiyére hoité ítarar gal maze ki óiye de? En borka logiyé goi ítara zodi hók dói óile Rohingyare. Tetala hoóidde, iín honó kessú dibo de no. Tarár de asé ziyán ekkán musibot Fahár dóile tiyari, tarár moksód hásil no ór. E fahár ibá fara zaibolla Rohingyar átot luwa forer. E Liboni zedde. Liboni ibá maze Rohingya aide kidde, tiyattu boi zaiboi. Ebbe boi no, ebbe neçi zaiboi, Allah, Allah. Baral, incállah, biiznillah, Allaye hefazot gorouk. E dukabaz, dagabaz, e zalem ókkolor zulumottu mumkin Rohingya aide nosol asé, innore basai rakók. Arkanor maze Rohingyar hók, Rohingya loi azadi, gulamittu azad ói, Arkanor zominor maze Rohingya koum aide nosol nosol. Bangladecor loi hotábattá hoiyóre Rohingyare repatriation goráibolla buli sar, Amerikar matá utai diye bana uwa. Añára decor maze gura gura táki dekílam de eriya, sóol duwa lorai dóille, fuainde sóolor matár maze hosu fata doli di. Hosu fata doli dile bóle sóole maramari beci gore, matá muta di. Toi yá yó military hókumotor zat maze Bangladec loiyóre Rohingyare repatriation goráibar mutallek hotábattá soler. Amerika to matá mutarbo. Amerikare matár maze hosu fata doli diye bana uwa. Te Amerika fouran Bangladecor maze yar bútore hóbor de asé, visit goille só. Te Bangladecor huzur maze Rohingya refugee masala yián loiyóre Amerikaye nozor diye. Mog bagi ókkolottu fet kori dóijje. Mog bagi ókkolottu fet kori dóijje. Kella Rohingyar murubbi ókkolo ehón de asé hótar lain firai di félaiye. Hono dóronor murubbi ókkolor awaz. Mog bagiye Rohingyare hók no dibo, military hókumote Rohingyare hók no dibo. Rohingyattu Rohingyar masala yián, ei boli din uwa zat maze ekzon ekzon bazi ere komzur ói giyé goi, mazottu Rohingya goli ere Rohingyar masala hal gora foribo. Hotá yián zat maze murubbi ókkolor muúntu fúinne, añáttu lagedde Mog bagi ókkolottu fet kori dóri giyé goi. Mog bagi foila kiyal goijjil de, Arkanor masala yián Amerikattu, United Nationottu zodi ere modot diyóre military hókumot loiyóre, mani lorai goríbolla, hé, tolang goríbolla buliyóre modot diya buli Mog bagi loiyóre goríbo de, Mog bagire dibo de endilla ekkán kiyal accíl yar age. Kiyólla India thela asé to. Indiaye Amerika loi udda yián goijjil de, beçi dai de, híba loi udda mosora yián goijjil de. Mog bagire áte tuli don. Mog bagire Arkanor de asé giros banai don. Toi ehón beçi híba dai goi. Amerika zat maze barbar Rohingyar masala yián loi Amerika, giya Bangladecor maze aiyer. Toi Rohingyar murubbi ókkolo abas firai diba lagibo. Plan program firai diba lagibo de, online or maze aiyer hoó de, hín gaga Rohingya fúne de no, hín ítara fúne. Mog bagi ókkol beci fúne Rohingyar murubbi ókkolor hotá. Ítara ítarar wada loi borabor asé né, naki wada hélaf gorí féler. Ende de ítara bekkún plan program uggúa yar age Mog bagi loi mili zuli goijje. Buzón né, hono plan ibattú hono ítara hori zar goi né, Mog bagi ttu yián dor beci. Tóile ehón dekédde murubbi ókkole zat maze, hé, añáráre honikka hók no dibo, Rohingya koumore nizottú zasé, manúic buzitón rakíse, yián hári loiyóre nize baze Rohingya koumottu dhikala diya foribo. Hotá yián tará fúinne. Te Mog bagittú yad asé, fet kori dóri giyé goi. Mog bagi kiyal gorédde, ó mari, hono Rohingyar partire hono ítara apnaibo ni, Mog bagire hono bad dibo ni, Mog bagittú fet kori dóri giyé. Mog bagire zibáye hemayet goittó, Bangladecor hókumot ibá nai. Ehón ibá power nai. Asé de ibá Mog bagire durdam no de, dekór. Buzón né? Rohingyar ham no goillé yó Mog bagire dam no der. Te Mog bagi Arkanore kobza goijjé hísabe, ítarattú zeddúr taallukat gorá fore dur gorédde ba. Lekin agor hókumottú dilla dur añár dikidde dur taalluk no rakér. Tóile Mog bagittú yá doromor fet kori dóri giyé goi. Ar eçé to military hókumot asé, operation cúru goijjé Mog bagir uore. Amerika guli ere hono Mog bagi loi zibá kiyal goijjil, ibáttu hoti ere hono Rohingyar hátiyar dujje partire, hono Amerikaye hono apnaibo ni, añáráre hono getor goribo ni, ítarattú fet kori dóri giyé. Etolla Mog bagi ókkole, Arkanor maze de asé, ekkán ókkol cámba gorer, ekkán cámba goron accíl de 2025 August din na goron accíl de. 25 Augustor maze na goron accíl de. Aijja 26 Augustor maze, 27 Augustor maze aigella, ítarattú ekkán cámba gora fore. Hotá buzón né? Ein beci lamba moksod loiyóre gorér Mog bagi ókkol. Añí hámica hoói de, ein Arkanor Mog no. Ein baáror Mog ókkol, anikka Mog ókkol, inottú beci buddí. Hoitó dator gura gura buddí inottú kella ein bidec duñriyóre ítara háñt decor 14 gutá háiye de Mog ókkol ein. Ein beci salak Mog ein. Decor bútore ein bekuf de. Buzón né? Ein beci salak Mog. Te ítara yá fet kori dóijje de inottú. Etolla ore Rohingya ókkol loi ekkán nacamba gorer. Hé, tuáñra Rohingyar ekkán nacamba goródde, eçé amottu Hindu mora military mariyóre video clip banaiyóre de asé, ARSA r uore elzam dede hotá yián kiyólla tola forer? Tuáñra de ekkán nacamba goródde, tuáñra perecanir din manodde Rohingyar military hókumote zulum goijjé de yián olla na. Amottu Hindur mosala kiyólla aiccé? Buzón né? Iín ó bái, anikka Mog ókkol iínottú bicí buddí. Etolla hámica hoói de, anikka Mog iínor cokkoror maze no aiccó. Iíne aijja ek hotá hoibó, hailla arek hotá hoibó, fóru arek hotá hoibó. Iín beng háde gom to, iínttu bengor dóilla faldai adot asé. Bengor dóilla faldai faldai iínottú kuwaic asé. Buijjó né? Añí hámica hoói de no, iín Yuhudi Nasara no. Giyat, Israel to no hóraf iín. Israel iín Musolman buli hóraf de no ya, lekin iyat to no dobol hóraf Mog iín. Musolman la buli, hás gorí Rohingya la buli, hotá buijjó né? Uciyar táa foribó, bicí uciyar gorá foribó. E Mog iínore muúmikká, ítara aró bout dhíla gorí fare. Ei, cúkran, assalamu alaikum.